Cara mengatasi sakit batuk, baik itu batuk pilek, batuk berdahak, dan batuk kering. Ada 5 titik yang harus kita pijat. Yang pertama adalah titik refleksi di antara jari telunjuk dan jari tengah. Di sini titiknya. Kita pijat dan kita putar-putar. Kemudian yang kedua ada di daerah dan kita urut. Yang ketiga ada di ruas jari manis. Kita pijat dan kita putar-putar pemijatannya. Kemudian yang keempat ada di antara lepitan jari telunjuk dan jempol. Ada di sini ya teman-teman. Kita berikan pemijatan dan kita putar-putar. Kemudian untuk yang kelima, pemijatannya ada di titik sebelah antara jari manis dan jari tengah. Kita berikan pemijatan, kita geser-geser, lakukan ini selama